Tervist! Minu nimi on Palladium. Ma olen täkk. Parim trakeenitõugu takistussõiduhobune Euroopas, muide. Aga kui te arvate, et mind keegi sunnib niimoodi jooksma, siis te eksite. See lihtsalt meeldib mulle. Ma ei tea, Palladium on metall, minu teada. Ma ei oska kommenteerida seda tõesti, ma ei ole seotud kuidagi hobustega, ma ei tea. Ausalt, mina ei oska sellele küll nüüd väga hästi vastata. Ta on hobune ja väga hea Eesti hobune. On palju trenni teinud, oskab kõike. Palladium on ilus hobune. Ikka tubli aus hobune, tahab hirmsasti hüpata, võistelda. Väike, aga tubli. Väga elava loomuga temperamentne hobune. Suurepärane hobune. Palladium on metsikult ilus hobune. Ja nii palju kui mina tean, on ta ka metsikult andekas hobune. Nüüd on nooremaid peale kasvanud, ma tean, aga Palladium tundub nagu kõige algus olevat või ühesõnaga temas on midagi niisugust, midagi erilist. Nüüd kannatlikku meelt, sest järgnevad 16 minutit on pühendatud mu kallitele sugulastele ja trakeenitõu väärikale ajaloole. Oled sa kunagi näinud, et kusagil suguvõsa kokkutulekul selline mass rahvast kokku tuleb? Aga meil tuleb. Neumünsteris, Saksamaal korraldatakse igal sügisel trakeenihobuste päevad. Siin hinnatakse noori täkke ja peetakse oksjon. See noor sugulane maksis, kujutad sa ette, 100 000 eurot. Nüüd mängib pasunaga mees Ida-Preisimaa rahvuslikku viisi Ostpreußen Lied. Kui sa olega vaatad, siis näed, et publik seisab nüüd püsti nagu üks mees. Ida-Preisimaa oli teise maailmasõjani hobuste jaoks nagu paradiis ja Trakeenen oli selle paradiisi pealinn. 1732. aastal rajati siia ratsahobuste kasvandus, mis sai kuulsaks üle kogu maailma. Ida-Preisi hobusest kujunes omaette tõug, Trakeeni hobune. 19. sajandil oli kasvandus nagu pisike riik oma asutuste ja ametnikega. Siin oli oma haigla, oma õppeasutus, oma hotell, postkontor, ka tellisevabrik ja lehmalaut olid hobuse kasvandusel olemas. Ja vaata, kuidas personal riides käis. Neil oli uhke sinine kuub, seljas mustad sametpüksid jalas. Saksa talupoja hobuse kõrval oli trakeen justkui kõrgem klass, nagu aadel. Trakeenidega sõitsid ohvitserid ja trakeenidega parandati teisi tõuge. Ilus oli mu esiisade elu vanal heal Preisimaal, midagi pole ütelda. Tänapäeval kuulub Trakeenen Kaliningradi oblastisse. Venemaal Trakeeneni nime enam pole. Selle asemel on Jasna ja Poljana. Aga vaata, missugused vägevad alleed siin veel alles on. Tõelda ma imestan, et neid maha pole raiutud. Ja need olid siis kunagi tallid. Isegi varemetena näevad nad uhked välja. Mul hakkab kohe fantaasia tööle ja ma kujutan ette, kuidas siin omal ajal elati ja oldi. Palju õhku, ruumi ja avarust. Sellises tallis oleks elu lust ja lillepidu, ma ütlen.
Meie suguseltsil Trakeeni hobusetõul on mitu sümbolit. Üks nendest on tamm, seesama. Ta istutati 1790. aastal, kui ehitati kasvanduse peahoone. Siis 7-harulise põdrasarve kujutis. See märk kõrvetati Trakeeni tõugu hobustele peale ka. Ja omamoodi sümbol on ka kasvanduse peahoone. Praegu asuvad selles majas kool ja väike muuseum. See siin on minu kauge sugulane, Tempelhüter. Mina teda oma silmaga näinud ei ole, ta on minust tükk maad vanem, aga räägitakse, et oli väärikas täkk. 1932. aastal, kui kasvandus 200 aastat vanaks sai, pandi Tempelhüteri elusuurune kuju peahoone ette välja. Tempelhüter ise oli ka avamisel kohal, ta oli siis juba paras tudi. 28-aastaselt veel suure rahva ees käia, see pole enam naljaasi. Mulle see kuju meeldib. Väga ilus kuju. Sõnade tegemine mulle ei istu, aga minu meelest on see kuju Trakeeni hobuse pronksi valatud ideaal. Ja kui nüüd teda minuga võrrelda, siis leiab sarnasust oma jagu, eks ole. Kui sõda läbi sai, vaatasid venelased, et ilus hobune, tassisid Tempelhüteri rongi peale ja Moskvas on ta tänase päevani. Вот, в Центральном доме Советской армии это увидели, значит, доложили Будённому. Будён распорядился, значит, перевести и поставить перед зданием музея. See koht, kus kunagi seisis Tempelhüteri kuju, nägi hiljem välja selline. Ega siin lahinguid ei peetudki. Hooned kukkusid kokku, sest nende eest lihtsalt ei hoolitsetud enam. Ja kogu lugu. Siin asus põhisugutäkkude tall, neid oli 1944. aastal 18 täkku. Ja kõik nad olid väga erilised. No näiteks 27. aastal sündinud Pythagoras on nendest praegu üldiselt tunnistatud selle tõu kõige tähtsamaks täkuks kogu selle 260 aastase ajaolu vältel. Siis oli siin veel Pilger, kes on selline väga paljude järglastega täkk praegu nii hästi vene kui saksa trakeenide hulgas. See siin on täkumanees. Tähtsamatel täkkudel olid Trakeenenis, no ütleme otse välja, 5 tärni mugavused. Igal täkul oli isiklik suvemaja, kujutad ette. Laudlinad ja noad kahvlid veel puudusid. Raigo Kollom püüdis vanu suvemaju üles leida. Mingid õnnetud jäänused veel ainult paissitohakate vahelt. See näiteks on täku suvemaja söödaküna jäänus. Kas praegu endises hobuste paradiisis ka hobuseid on? On. Üks oli. Trakeenenist sattusid mu sugulased sõjakeerises läände ja itta. Valgevenesse Ratomka kasvandusse jõudsid Trakeeni hobused 1969. aastal. Sellest ajast saadik kasvatati siin põhiliselt Trakeene. В 1996 году объединили конный завод Доватора и конно-спортивную школу в единый республиканский центр. Такой центр, он, наверное, в Европе единственный. Государственное предприятие имеет и конный завод, и спортшколу. Очень крупная. У нас больше 500 лошадей, из них 200 голов спортивных. Koolisõidus on Valgevene ratsutajad olnud rahvusvaheliselt päris kõvad tegijad. Takistussõidus aga suhteliselt kahvatud. Aga asja annab parandada. President Lukašenko käis ise Ratomkas kohal ja selgitas õpetlikul toonil, et heade hobuste välismaale müümine tuleb jalamaid lõpetada. Mul on kuri kahtlus, et Lukašenka teab, et eestlased minu endale ostsid. Ja nüüd lubage esitleda minu ristiisa ja ristiema Boris Kamsolov ja tema naine Maria. Сейчас мы посмотрим, где родился Палладий.
Вот в этом деннике стояла кобыла Пелена, мать Палладия. Роды шли тяжело, потому что он был достаточно крупным же ребенком. И пришлось применять немалые усилий для того, чтобы его, значит, помочь матери разродиться. Жеребец Палладий получен, конечно, не случайно и показывает такие высокие результаты. Тут и со стороны матери, и со стороны отца он имеет выдающееся происхождение. Дед Эпиграф был чемпионом в конкурах, Остряк тоже был чемпион в конкурах, арабский жеребец Профиль был чемпион в троеборье, и все это, значит, сказывается, конечно, на работоспособности лошади. Мать Палладия – это была одна из лучших кобыл конного завода. Она дала, кроме Палладия, еще жеребца производителя Плутарха. Пелена – начальная буква «П». Драгун – начальная буква «Д». Поэтому я и решила его назвать, и взяв кличку из таблицы Менделеева – Палладий. Записала его в первичный реестр как жеребец Палладий 20 февраля 3 часа ночи. Kamsolovitel on tegelikult siiani kahju, et ma enam Ratomkas ei ela. Ma meeldisin neile. Ma olin veel noor sälg, kui nad juba rääkisid, et Palladiumi hüpperõõm on muljetavaldav. Just hüpperõõm. Здесь мы посадили покупателей. Здесь у нас стояли ряды кресел. Здесь у нас трибуна стояла. На трибуне находился аукционер, я. Объявлял лошадей, объявлял цены. Первоначальная цена была объявлена 25 тысяч рублей. Но были еще желающие приобрести эту лошадь. И цены поднялись до 37,5 тысяч рублей. Kui hobune oli ostetud, oksjon oli lõppenud ja siis tuli üks venelane ratsutaja ja andis mulle head nõu, et kui tahad, et see hobune ikka Eestisse jõuab, siis võta ta kohe kaasa, et see oli muide selle ajal Venemaal võrdlemisi tavaline, et kuskilt tuli siis käsk, näiteks Kamsolovile, et ei, et see hobune tuleb ikka müüa hoopis sinna või teise või kolmandasse kohta. Ja oleks see oksjoni tulemus tühistatud, et see ei loe midagi. Et vii seda ruttu ära. Ma olin esimene küllalt suure raha eest tehtud ost noorele aktsiaseltsile Nitra. Oli rubla aeg, raha kõigil vähe, aga jumala õnn, et raha kokku saadi ja ma Eestisse sattusin. Kritiseerijaid oli muidugi ka. Ühel täkkude päeval, kui mind esimest korda tutvustati, oli kuulda ütlemisi, et mõttetu hobune. Et väike ja hüppab liiga õhku ja jääb sinna liiga kauaks rippuma. Seda peeti millegi pärast halvaks näitajaks. No ma ei tea. No midagi peab erilist olema, et oleks mõtet osta. Hobuseid oli sel ajal tegelikult muidugi saada palju, aga just, et tal see niisugune rõõm sellest hüppamisest tuli, see hakkas kohe silma. Maailmakarika etapil 1996. aastal Tallinnas tulin ma põhisõidus Gunnar Klettenbergiga 3. kohale. See oli mulle esimene 150 sentimeetrine sõit. Gunnar ei olnud ka kaua aega suuri sõite teinud. Me olime saanud koos treenida vaevalt 2 nädalat ja nii head tulemust ei julgenud keegi loota. Aga me sobisime. Ja see võistlus kujunes mulle saatuslikuks heas mõttes. Ma leidsin endale hea ratsaniku. Ja näete, nüüd oleme koos juba 10 aastat. Ma mäletan seda esimest tunnet, mis seal oli, kui ma hüppasin taga, et see oli küll selline nagu fantastiline. Selles mõttes, et seal oli nagu
kõike nagu tunda selles üle väikse takistuse hüppamises juba, et see hobune võib nagu suuremaid takistusi hüpata. No siis hakkasid mingid majanduslikud raskused meil siin ja siis oli vaja Palladium 500 000 maha müüa. Ta käis seal Soomes, aga kahjuks ta käis seal niimoodi, et tal ei läinud ühtegi oma inimest kaasa, teda, kes soovis ja proovis. Ja siis lõpuks oli niimoodi, et ta ei hüpanud enam meedeltki ja alla selle keeldus. Film on selline asi, et siin ei ole ju asjad õiges järjekorras. Need kaadrid on võetud hoopis varem. Minu esimesel suuremal võistlusel 1995. aastal Niitväljal. Mul istub seljas Rein Pill, Nõukogude Liidu meister ja pikki aastaid Eesti takistussõitja number 1. Reinuga töötasime koos 4 aastat ja Reinuga sain oma esimesed võidud. Reinul oli palju hobuseid käes, ühe seljas tuli ja teise selga hüppas. Ega see lihtne ei ole. Hobune pole ju mingi mootorratas, et anna gaasi ja läheb. Igaüks on ikka ise moodi. Aga Rein sai nende kõigiga hakkama. Meil klappis Reinuga ka üsna hästi. Reinule meeldis just see minu rõõm hüpata ja võistelda. Aga ma olin Reinu arvates suurteks sõitudeks natuke väike. Ma ei taha siin sentimentaalseks minna, aga selle, kes ma praegu olen, tegi minust Rein. Mul vedas ropult, et ma temaga kokku juhtusin. Neil on õigus, kes ütlevad, et Reinul on võime mõõta võistlusmaad läbi hobuse silmade. Tõesti vinge vend. Kuigi mul on kerge kahtlus, et Reinule vist meeldis üks teine hobune veidi rohkem kui mina. See oli siis 97. aasta kevadel, kui minul oli koht maailmakarika suures finaalis ja hobune Bambuk, kellega ma selle koha sain, müüdi sügisel maha. Ja siis ma küsisin Kollome käest, et kas ma saaks selle võistluse Palladiumiga teha. Ja siis Kollom venitas selle asjaga ja siis 4 päeva enne ärasõitu ütles, et ma ikkagi saan selle hobuse endale sinna võistlemiseks kaasa võtta. Siis see 4 päeva jäi mul treenimiseks aega. Göteborgis toimus see finaal ja sõitsin 1,40 m, 1,45 m parkuure seal. Läks nii, et paar sõitu tulid ühe veaga ja üks sõit läks puhtalt, seal olin 5. Päris mitu hobusekaupmeest tulid kohe ligi ja olid hobusest huvitatud. Neile meeldis hobune kui selline ja hüppas hästi ja oli neil huvi just, et Venemaalt Trakeeni Täku vastu. Sisuliselt jäi see nagu ikkagi kripeldama, et selline hea hobune ja tahetakse nagu Eestist välja ja endal oli isu sporti teha. Gunnar läks siis Kruda juurde, kellega nad olid kunagi epapäevil ühes toas enam vanad sõbrad. Ja mõtlesin, et kellele nagu seda hobust pakkuda, helistasin Oliverile, küsisin, et sa oled tolleks hetkeks nagu piisavalt heal järel majanduslikult, et kas sa ei taha endale hobust muretseda. Ta küsis, et millist hobust sa pakud mulle. Ütlesin, et aga millist sa tahad? Ütlesin, et kõige paremat. Ma ütlesin, et selline hobune on olemas nagu Palladium. Siis oligi nii, et ühel päeval ilmusid minu juurde 2 meest. Üks oli Peeter Raid ja teine oli siis Oliver Kruda. Ja nemad tulid, et nad tahavad osta siis Palladiumi. Sama hinnaga, mis oli see hind Soomes. Midagi kaubelda nad ei tahtnudki, aga ma pakkusin taga siis ostke juba kogu see Niitvälja. 2-3 päeva hiljem siis vormistati leping ja mingit Palladiumi eraldi müügiakti üldse ei tehtudki. Siit peale algas minu elus uus ajajärk. Mitmed asjad lahenesid minu jaoks soodsalt. Esiteks,
Raha paistab mu omanikul olevat. See on hea, sest ilma rahata ratsaspordis kaugele ei jõua. Teiseks, Gunnar, kes minuga sõidab, on täitsa normaalne sell. Eks ma olen talle üht-teist õpetanud ka. Ja muidugi tallimees Kaja. Teda tunnen ma läbi ja lõhki. Tal oli siis veel hiline puberteed, kui ma teda esimest korda nägin. Ei, Kaja on täitsa talutav tüks. Ma ei nurise. Ma ei taha ennast kiita, aga ma olen üsna universaalne ja andekas mitmel alal. Ma võin sõita kiireid parkuure. Mu eelis on see, et olen väike ja suudan takistuste vahel osavalt manööverdada. Ja ma ei jää hätta ka suurtes sõitudes. 1,50 m kõrgustel tunnen ma ennast ikka päris kindlalt. Algul oli see häda, et polnud selge, mis ala mulle paremini istub. Gunnar arvas, et me oleme valmis igal alal Euroopas platsi puhtaks lööma. Aga kõike ikka korraga ei saa. Ja kujunes nii, et hakkasime sõitma kiireid parkuure. Ja see oli õige valik. Mulle meeldivad porgandid. Hoopis rohkem kui suhkur muide. Ja pehmet leiba ei söö ma üldse, olgu see teile teadmiseks. Aga ma ei hakka saladust tegema. Veel rohkem kui porgandid meeldivad mulle märad. Mind kohe tõmbab nende poole, ma ei tea, mis jama see on. Eriti kevadel. Aeg-ajalt sõidutatakse mind kliinikusse üht teatavat intiimset teenust sooritama. Ja ma ei ütleks, et see mulle vastukarva on. Kui vaja, siis teeme ära. Pole probleemi. Tulevi tule maha seda. Minu sperma pidi olema ülimalt kvaliteetne ja puha. Aga selle iseärasusega, et 2 tunni jooksul tuleb ta ära tarvitada. Külmutamist ta ei kannata. Ja sellest portsust jätkub nii palju, et õnnelikuks võib saada tervelt 6 mära. See mära on muide Soomest. Ma olen litsentseeritud sugutäkk nii Eestis kui Soomes. Soome nii tühja asja pärast sõitma ei hakka. Märad sõidavad ise kohale. Ja ei saa märkimata jätta, et mul on oma ea kohta muljetavaldav potentsiaal. Tegelikult on see mõnus lõõgastus, ei ole midagi ütelda. Teil on siit kõik praegu? Minul on ükskõik, ma panen siis seal valmis.
Me võime panna sinna Palladiumi suurde vahesse Terrori oma kohta Picasso ja Käss. Ja siis meie järjest tuleb. Davai. No miks sa topid oma pea nagu siit millimeetrisest august läbi nagu? Raivo läks see mööda. Raivo ei ole veel läinud. Ei ole veel läinud. Raivo läheb kohe. Mina seda ei näe. Ei näe. Jama küll, ei näinudki, kes mööda läks. Kellel jalad läksid, aga kes see oli, ei näinud vaadanud seda. Tähtis info jäi. Auto peale minemine pole mulle kunagi probleeme tekitanud, seda olen ma teinud sadu kordi. Ei, sinnapoole. Ma olen mööda Euroopat kõvasti ringi sõitnud. Olen käinud Taanis, Soomes, Rootsis, Venemaal, Ukrainas, Poolas, Saksamaal, Tšehhis, Itaalias. Ainult, et seda, kes nüüd auto peale tuleb, ma ei salli. See terror, Belgia soojavereline täkk, minust 10 sentimeetrit kõrgem, aga tükk maad noorem. Ei, ma seda tüüpi ei salli. Ei, ma lähen närvi, kui ma seda nolki näen. Ega ta teiste täkkudega saab läbi, Terroriga ei saa, et seal peab olema üks vahe vahel ja siis ka veel need jagavad maid seal autos. No. Neil on igal ööl oma koht siin autos, et nad teaksid, et see on oma koht. Nagu. Aga pika maa peale nad ikkagi lõpuks harjuvad nagu ära, aga noh, iga kord, kui sa uuesti paned nad auto peale, siis jälle nad jagavad neid maid. Karjuvad ja röögivad ja trambivad jalgadega ja no nii ikka täkkude värk. Tule siis välja. Kaja ja Gunnar on enda arvates jube kavalad. Nad panevad mulle autos sadula selga, arvavad, et kui me võistluskohta jõuame ja ma võõraid märasid näen, siis lähen ma hulluks ja nad ei saa minust enam jagu. Naljatilgad. Ma võin olla vagur nagu lammas, kui ma ainult tahan. Ma olen ainuke hobune Eestis läbi aegade, kelle auks on korraldatud nimeline võistlussari Palladium Cup. Kindlasti olete kuulnud. See sari on kestnud mitu suve. Palladium Cupiga seoses öeldakse, ja ma kirjutan sellele 2 käega alla, et ma olen Eesti ratsasporti kõvasti massidesse aidanud viia. Nii see tõepoolest on. Vaatame tõele näkku. Ja nüüd on teie ees Gunnar Klettenberg ja võistlus ratsu nimega Palladium. Gunnar ja Palladium esindavad ratsaspordiklubi GKG ja Palladiumi omanikuks on perekond Kruuda. Ma usun, et iga asjatundlik vaataja naudib praegu minu stiili. No näete, kas pole ilus sirutus? Meenutan, et takistuste kõrgus on 140 sentimeetrit. Ma olen 1,90 m ka üle saanud, kui see mõnd mälumängurit peaks huvitama. Kui sõit hästi õnnestub, siis ma näitan seda välja ka. Ei tasu ju hoida head tuju vaos, on ju nii? Ma ei pea paljuks isegi vahel paar sirakat tagant üles lüüa, kui powerit üle jääb. Ma arvan, et ta on ka kõige efektiivsem hobune arvestades starte ja võite. Eriti viimasel ajal, kus on tähtsaks saanud temaga ainult võit. Pildista. Võid küsida ka, kui sul midagi küsida on. Ajakirjanikud küsivad kogu aeg üht ja seda sama. Et kui palju ma söön, et kas ma magan püsti või pikali ja et miks mul on saba peal valge laik. Ma võin vastata. Päeval magan püsti, öösel pikali. Ja valge laik on sellepärast, et ma hõõrusin saba ükskord ammu autos ära ja uued karvad, mis asemele kasvasid, tulid valged. Kogu saladus. Teate, mis on kõige tähtsam, mis tuleb võõras tallis kõigepealt selgeks teha? See, et kes on su naaber. Ja kui naaber on, vabandust väljenduse pärast, mats, tuleb talle selgitada, kellega tal on au. Ja kord ongi majas. Lastat Naftalist, Gunnar Klettenberg, Palladium,
kui lüüakse kell, siis ta reeglina kergendab ennast. See tähendab seda, et ta situb. See hea märk. Ma arvan, et see on üks 85% või isegi 90%. Tähendab see seda, et rada tuleb nagu 0. Ma püüan teda isegi natuke selles mõttes provotseerida, et ma ootan seal, meil on nagu 45 sekundit aega, et ma võin isegi 20 sekundit seal paigal olla ja oodata. Jah, see on selline hea enne, ütleme nii. Ajalehed kirjutavad oma reportaažides, et Palladiumile meeldib võita ja kirjeldavad, kuidas ma oma kõrvu kikitan, kui mu auks hümni mängitakse. Mulle lihtsalt meeldib olla kõige ees. Täkk on ju karjajuht. Hümnist ei tea ma midagi. Muusika peale mul kõrva ei ole. Näete seda tumedate prillidega meest heledas pintsakus. Ta toob mulle aeg-ajalt porgandit ja käib võistlustel. Tema ongi minu omanik Oliver Kruda. Kõige naljakam on see, et tema pole kunagi mul seljas istunud. Ma arvan, et tean põhjust. Ta lihtsalt ei julge. Palun väga. Nüüd panid nad siia sellise imeteo püsti. Karusselli, et ma pidevalt liiguks. Just kui ma ise ei möllutaks pidevalt ringi. Mul ei ole midagi liikumise vastu. Töö iseendaga on omane enamikele suurtele talentidele. Vaata nüüd. Praegu on oluline välja selgitada, kas see uus mära, kes eile toodi, lasti praegu Koplisse või ei. Siin torude vahel võid sa oma kõrvadest ilma jääda, kui midagi vaatama jääd. Nuhtlus ausõna. Oma üllatuseks märkan, et nad on hakanud mind vanameheks kutsuma. Näen ma siis vanamehe moodi välja. Muidugi, eks elu jooksul ole ju üht-teist tehtud ka. Ma olen vaieldamatult Eesti kõige kuulsam hobune. See on fakt. Ma olen kasseerinud sisse julgelt 2 miljonit krooni auhinnaraha ja ajanud kokku kuhja muud nassvärki. Sealhulgas Läti tõugu hobuse, kes elas tükk aega meie tallis ja peaks olema mulle kõvasti tänuvõlgu. Ja ilusa hõbedase Citroen Xara, millega sõidab Gunnari naine Katri. Ratsahobune ennast Eesti tingimustes reeglina ise ära ei majanda. Aga ma võin teile kinnitada, et ma olen üks sellistest, kelle sissetulekud on suuremad kui kulud. Üldiselt olen ma võtnud sellise joone, et rautajaid ma ei kiusa. Veiko on hea rahulik sell ka. Ma ju ei tunnegi, kui ta seal kärsatab. Miks ma peaksin siis hakkama silmi pööritama ja nägusid tegema? Ma võtan jumala rahulikult seda asja. Muidu pilt oli jälle.
Aga jah, eks siin käib ju igasuguseid. Vaadake seda kirjute kinnastega tegelust, kes mind pildistada tahab. See porgand on muidugi hea mõte, see pole paha. No, hoia nüüd kõrva paigalt. Mingi viimane pilt. Mis tsirkus siis nüüd lahti läheb? No ütle talle, kuidas see asi tegelikult käib. Ei, ma teen vahelduseks paar kiiremat sammu. Ära kõva pärast, ära hakka üks. Andsin porgandit ja tema ei taha mind seljas hoida. Aga siit on ta peenem. Selle kohal on isegi see kael jämedam. Siin läheb see hästi tugev lihaseks ja need koonduvad siia kõik. Need lihas. Ja siis üks romblihas. Ma ei mäleta, kes see oli, aga keegi kunagi rääkis, et mul olevat lühike ja vähe esile tõusev turi ja liiga pikk nimme. Ja üks tark ütles, et mul pidid olema põlveliigesed väljapoole suunatud. Aga siinkohal ma tsiteeriksin Raigo Kollomit. Tema ütles, et kel pole puudusi, sel pole ka midagi muud. Kuldsed sõnad, ausõna. Ja näete, kui kindral Johan Laidonerile ratsamonumenti tehti, võeti mind modelliks. Härra ülemjuhatajal oli hea maitse, ta sõitis trakeenitõugu hobustega ka. Muide, see ausamba hobune on täpselt sama mõõtu nagu mina. Nii, nüüd läheb tegudeks. Ees seisab selle hooaja Eesti suurim ratsavõistlus. Mängus on suured rahad ja meil on sellistel puhkudel kombeks, et võtame võidu. Näe, siin on karjakaupa vanu tuttavaid koos. Ja kes seal siis kisendab? No muidugi. Terror jälle minu silma all. Sellest nuhtlusest ei pääse ma oma elupäevade lõpuni. Mis? Sa meelest ära teed? Olen ka mett. Tuleb kuule ka ja mette läheb. Päeva jooksul söön ma 6-7 kilo kaeru, 8-10 kilo heina, vahel nisukliisid, igasugu vitamiine ja söödakontsentraati. Mis see siis on? Jälle saab see nolk esimesena kaerad kätte. See on veterinaarülevaatus. Siin vaadatakse, et dokumendid oleks korras ja et keegi ei lonka ja muid lihtsamaid asju. Minul pole kunagi tervisega probleeme olnud. Tui. Hambaarst on paar korda käinud, muud ei midagi. Suurtel rahvusvahelistel võistlustel on pärast veel selline nali, et tädid käivad ringi, kohvrid ja kopsikud käes ja mõnel hobusel võetakse uriiniproov. Et ega anapoolseid steroide pole manustanud. Mind on ka paar korda kontrollitud. Mina olen puhas nagu titt. Tegelikult ka. Teen Kajaga paar krapsakat otsa edasi-tagasi. Gunnar ei viitsi ju joosta. Ütleb, et määrib saapad ära. Üks vahe oli Gunnaril jube teravad kannused. Ta torkis mu päris ära nendega. Aga siis võttis aru pähe ja muretses endale mingid teised.
siis ma torkisin talle ühe külje lõhki ükskord ja ostsin vähe nüridamat kannust. See valge asi käib mul sellepärast üle nina, et ma pead liiga kuklasse ei ajaks. Need kõrvakaitsed on rohkem stiilivärk. Aga kärbeste eest kaitseb ka. Katsu sa keskenduda, kui sul on kärbes kõrvas. See on ilmvõimatu, ma tean seda omast käest. Saate siit kõik, mis te siia tulite saama, ilusat sportlikku elamust ja kena meelelahutust ja kuulutan võistlused avatuks. Tore mõelda, et suur osa sellest rahvast on minu pärast siia kokku tulnud. Karjuvad ja löövad trummi ja hoiavad pöialt. Mõni on küsinud, kas see melu mind närvi ei aja. Teate, proffe nii kergelt rööpast välja ei löö. Mind on võrreldud Carl Lewisega, kes magab kaugushüppe ja sprindi vahepeal keset staadionit. See on õnnestunud võrdlus. Minu pärast võivad nad siin karjakaupa pasuneid puhuda. Ma võtan jumala lõdvalt. Gunnar õnneks ka. Kohe selgitan, milles asi oli. Ma olen üsna väike hobune. Turja kõrgus on 1,64 m. See tähendab, et kui mul samm välja ei tule, on kõrgetest takistustest raske puhtalt üle saada. Aga ma pean puhtalt üle saama. Ma ei saa endale lubada, et ma siin lammutama hakkan. Ja kui samm välja ei tule, ma lihtsalt keeldun. Ei hüppa ja kõik. Palladium 11. See poiss on Epikuros. Ta on minu poegadest kõige rohkem minu nägu. Selline pika valge lauguga. Mind on vahel narritud ka selle laugu pärast. On öeldud lehma nägu. Aga ilusti sõidab, midagi pole öelda. Ja see on Picasso. Samuti minu poiss. Teeb ka täna korraliku töö. Siin sobiks jälle tsiteerida härra Kollomit, kelle arvates paistavad Palladiumi varsad silma erilise võistlemis- ja võidutahtega. Et selles mõttes on samasugused nagu isa. Ega see hea tunne ei ole oma poegade käest pähe saada, aga mis teha? Elu läheb edasi. Töömehe käed lähevad lõhki. Tal on midagi viga. Üritad sa teha võimatust. Kas olla seda lastud? Ma arvan, et ta lihtsalt ei üritas. Ma lase lihtsalt ennast segada ja kõik.
Vaatame üle, kes on konkurendid põhisõidus. Konstantin Prohorov sõidab Opellaga. Jälle on minu vars. Opella on muidugi tubli, aga täna tal ei lähe. Venelane Beletski ajab maha. No, siit ei tule midagi. Leedulane Stasis Jasas saab aja ületamise eest karistuspunkte. Muidu väga okei. Poolakas Kubiak. Ise olümpial käinud mees ja Gunnar pole minu seljast veel kunagi kukkunud. Rein Pill küll mõned korrad on. Ja veel üks tõsisem tegija on enne meid. Leedulane Sigmantas Harka hobusel Cash meeldib publikule. Cash on meie tallimees. Vara vehid, Sigmantas. Sa sõidad üle normi aja. No nii. Ja nüüd näitab vana mees teile, milleks ta võimeline on. Keegi ei tea täpselt, mitmes võit see mul oli. 80 või 100 või 120. Aga see on selge, et trakeenitõugu hobustest olen ma kindlasti kõige rohkem auhindu saanud takistussõiduhobune. Ja mis siin rääkida? Ma olen esimene hobune, kelle nimi eestlasel pähe tuleb. Tehke järgi.